Aqşamlar hayır, noyabrniñ 26-sı efirde Zaman Qırım ve dünyada olğan haberlerinen tanış etmege azırmız. Studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. İşğalciler Dünya qırımtatar kongressiniñ prezident muavini Lenur İslâmovqa mahkemede munaqaşalarında iştirak etmege izin bermegen. Onı işğalciler ğıyabiy şekilde mahkeme ete. Onıñ içün Lenur İslâmov evelden video çıqarıp, advokat vastasınen şaatlığını mahkemege yollağan. İşğalciler advokatlarnıñ talaplarına baqmadan, böyle formatqa kesen-kes qarşı çıqqan. İşğalciler Dünya qırımtatar kongressiniñ prezident muavinini üç cinaiy madde boyunca qabaatlay, Qırımğa elektrik alıp ketken direkler patlatılmasında, qanunsız arbiy qurulış teşkil etilmesinde ve Qırım azat etilmek kerek degeni içün Rusiye topraq bütünligini bozmağa çağıruvlar yaptı dep. Şaatlıqnı şimdi yayınımızda diñley bilemiz. Blokirovali oporı mı, mı eto ne skrıvali, абсолютно. Подрывали опоры это вы. Это вы подрывали вообще веру в то, что называется человечеством, создание незаконного вооруженного формирования. Гражданское формирование «Аскер» создано по закону Украины и на территории Украины. Все уставы, все документы у нас имеются и присутствуют. Незаконное нахождение ваших войск на украинской территории. По поводу незаконного вооруженного формирования. Мы добивались и будем добиваться того, чтобы государство Украина присвоило гражданскому формированию «Аскер» номер воинской части, и оно превратилось в батальон Намана Челебиджихана. Поэтому увидите еще и вооруженное, и большое по составу формирование, которое будет легитимным образом находиться рядом с админ-границей Крыма, я вам обещаю. Непризнание российского статуса Крыма. Я действительно его не признаю и никогда не признаю. И не только я, а весь мир так говорит, что оккупированный Крым — это территория Украины. Точка. Я стоял и стоять буду на том, что Крым вы должны освободить. На сегодняшний день он оккупирован. И если нужно будет, мы все положим головы, но вас там не будет. İşğalciler mahkemege ketirilmek kerek olğan şaat Kuznetsovnı tapıp olamağan. O, Moskvada yaşağan evden bir afta evelsi başqa yerge köçken. Kuznetsov pranker Vovan kibi bellidir. O, diger pranker Leksusnen beraberlikte 2015 senesi Lenur İslâmov ve Mustafa Cemilevnen telefonnen laf etip, kim Qırımğa elektrik alıp ketken ağlar direklerini patlatqanını bilgenini aytqan ediler. Pranker tapılmağanı içün videobağ vastasınen işğalciler Rustem İlyasovnı sorğudan keçirgen. O, başqa bir cinaiy dava boyunca mahküm etilip, şimdi Rusiye apishanesinde tutula eken. Onıñ mahkemedeki şaatlığını prokuror qandırmağanı içün o, İlyasov tarafından evel berilgen şaatlıq seslendirilmesini talap etken. Из тех показаний следовало, что свидетель выехал из Крыма в Киев. Там он обратился к своему знакомому Мустафе Джемилеву с просьбой помочь с работой. Мустафа Джемилев направил его к Ленуру Ислямову, где якобы в батальоне он мог получать по 4-5 тысяч гривен ежемесячно. После этого, согласно этим показаниям, свидетель поехал значит, туда, на Чонгар, побыл там около 2 часов, не согласился участвовать в деятельности батальона и уехал. Когда сторона защиты поставила перед свидетелем дополнительные вопросы относительно того, подтверждает он или не подтверждает данные ранние показания, он заявил о том, что он таких показаний не давал, что он считает, что Ленур Ислямов очень хороший человек и никому вреда никакого причинить никогда бы не смог, и все в Крыму уважают его. Кроме того, он заявил, что в отношении него применялись пытки и избиения. И, соответственно, те показания, которые оглашены были прокурором, он абсолютно не подтверждает никак вообще. İşğalciler mahkemesi çaqmağanında qabaatlanğan Ayder Ablâkimovnıñ davasını taqip etilüv müddeti yekünlengenine bile baqmadan toqtatmağa razı olmağan. Bunı Sudaqnıñ işğalciler mahkemesinde dava baqılmasında iştirak etken advokat Safiye Şabanova haber etti. Mahkemede tek azırlıq basamağından keçip dava baqılmasını dekabrniñ. Sekizine qaldırğanlar. İmayeci tarafı bergen iç bir şikâyetni işğalciler mahkemesi qanaatlendirmegen. Endi, adet üzre, diñleyicilerni de mahkeme salonına keçirmeyler. Два ходатайства было о прекращении уголовного дела в связи с истечением срока давности и в связи с отсутствием состава преступления. Кроме того, было заявлено ходатайство об исключении доказательств и признании их недопустимыми, а также о вызове в суд свидетелей, которые бы подтвердили наши доводы о том, что мой подзащитный 31 августа 2020 года незаконно удерживался в здании ФСБ на протяжении всего дня без допуска к нему защитника. Во всех ходатайствах суд сегодня нам отклонил в удовлетворении всех ходатайств. Я хотел попасть на судебное заседание, чтобы послушать, о чем вообще будет идти речь в этом судебном заседании. Потому что привлекать к уголовной ответственности таких людей, это, ну, лично я расцениваю как такое давление на наш народ. Народ, который на сегодняшний день имеет определенный взгляд, определенную позицию и думаю, что это связано только с этим. Avgustnıñ 31-nde işğalcilerniñ quvetçileri birden Sudaq şeeri, İçki ve Seyitler rayonında dört qırımtatar Ayder Ablâkimov, Ridvan Umerov, Ayder Kadırov ve Enver Topçınıñ evinde tintüvler keçirdi. Episini İGİL sıralarına qoşulğan nasıldır Ümidcon Dadacanov ile içtimaiy ağlarda yazışqanları içün Rusiye uquq qoruyıcı organlarına haber etmegenlerinde qabaatlanalar. Qırımtatarlarğa 100 biñ rublege qadar para cezası ya da bir yıllıq apis cezası belgilene bile. Kimlikleri yoq etilmesi ve işğalciler ordusı içün top yemi azırlanması. Aq qorçalayıcılar Rusiyeniñ arbiy teşkilâtlarına işğal etilgen Qırım ve Donbass gençleri celp etilmesini böyle adlandıralar. Cenk teşviqatı içün işğalciler akimiyeti Moskvadan milliardlarnen para ala, mahsus Yunarmiya bölüklerini, lagerler teşkil eteler. Bu balalarnıñ aqlarını boza. Gençler orduğa alınması bu arbiy cinayettir. Ukraina bu balalarnıñ kimligi saqlanması içün ne yapa bilgeni aqqında nevbetteki levhamız. Arbiy kamuflâj, avtomatlar ve qırmızı bayraqlar. Böyle formada olğan insanlar 2014 senesi Qırımda memuriy binalarnı, ava ve deñiz limanlarını ve ukrain arbiy bölüklerini zapt etken edi. Soñki altı yıl devamında ise işğalciler Ukrainanıñ işğal etilgen territoriyalarından yaşlarnı öz ordusına alıp kete. Bu Aqmescit. Rusiye desantçılarınıñ mavı beretlerinde gençler atıv boyunca yarışalar. Askeriyleştirilgen Yunarmiya teşkilâtı Ukrainanıñ diger işğal etilgen topraqlarında da faaliyet köstermekte. Rusiye Donetskte olmağanını bildirgenine bile baqmadan, balalar Rusiyege ant bere. Bu episi Rusiye zabitleriniñ nezaretinde keçirilmekte. Tovarişç podpolkovnik, yunarmeyskiy otrâd k prinâtiyu klâtvı gotov! Prinâtiyu klâtvı pristupit! Bu Halqara balalar aqları konventsiyasını boza, dey Qırım aq qorçalayıcı gruppasınıñ mütehassısları. 38-nci madde, işğal etilgen territoriyalarda yaşağan balalarnıñ aqları riayet etilmesini kefalet ete. İşğalci devlette cenk propagandasına balalarnı celp etmege aqqı yoq. Rusiye povnistü tsim nehtuye i vona vıhovує в дітях таке позитивне сприйняття акту агресії і окупації. І вони кажуть, що це перемога, що це досягнення. І на це теж виділяються величезні кошти в бюджетах всіх рівнів на цю зміну ідентичності, проводять на цю зміну ідентичності і пропагування акту окупації як чогось такого доброго і хорошого. Yunarmiya, arbiy lagerler ve arbiy teşkilâtlarnıñ maqsadı kelecekte yaşlarnı öz ordusına celp etmektir. Aq qorçalayıcılar qayd etkenine köre, işğalciler böyle şekilde toplarğa yem azırlay. Bu episi tögerek ve teşkilâtlar Rusiye ordusını nümüne olaraq köstere. Aq qorçalayıcılar bildirgenine köre, toplaşuvlar eñ çoq Rusiye arbiy. cedvelleri yerleşken Canköy ve Aqyarda keçirile. Buña bayağı para da sarf etile. Misal olaraq, Rusiye bücetinden kelecek beş yıl devamında Qırımda cenk teşviqatı içün bir yarım milliard ruble ayırmağa planlaştıralar. Тільки на пропагування служби в армії держави-окупанта тільки в одному місті Ялта за один рік витрачено мільйон рублів. А таких і це тільки грант від президента Росії одній громадській організації. Мільйонні бюджети виділяються на міністерство, так зване Міністерство спорту Криму, Міністерство освіти Криму, на те, щоб проводити ці всі мілітаристські заходи, якісь спартакіади, розвивати ці воєнно-прикладні види спорту, які, в принципі, заключаються в тому, щоб дитина вчилася ходити строєм, носити форму і збирати, розбирати автомат Калашникова. Balalarnıñ añlamı ve kimligini silmek içün işğalciler akimiyetiniñ büyük tasil maşinası çalışa. Mektepte arbiy tögerekler, Yunarmiya ve diger teşkilâtlar yüzlerce Qırım sakinlerini celp ete. Bu gençler içün Ukraina küreşmek kerek, dey Almenda tasil merkeziniñ yolbaşçısı Valentina Potapova. Aliy oquv yurtlarına kiriş içün çeşit programmalar bar, amma onlayn kurslar çoqça olmaq kerek, dey Potapova. Bunen beraber, o, işğalciler bergen tasil vesiqalarını avtomatik şekilde deñiştirmege teklif ete, bu yaşlarğa Ukrainanen bütünleşmege yardım eter. Чи може дитина, яка хоче, не хоче вступати, отримати за спрощеною системою такий документ? Ні, не може. Чи можна вирішити це питання? Так, можна. Механізм, який існує, його можна поширити на всіх дітей, які хочуть і бачать себе з Україною і бачать своє майбутнє в Україні. Balalarnı arbiy teşkilâtlarğa celp etkenler, askerlikke çağıruvnı teşkil etkenler cezalanmalı, dey aq qorçalayıcılar. Bu işğal etilgen topraqlar azat etilüv strategiyanıñ qısmıdır. Bu vaqıtqa qadar ise Qırım ve Donbass arbiyleştirilüvi boyunca Rusiyege qarşı yañı halqara sanktsiyalarnı kirsetmek kerektir. Sanktsiyalar em umumiy, em de şahsiy olmalı. Bu cinayetlerge alâqası olğanlar mıtlaqqa mesüliyetlikke celp etilecegini añlaması içün kerektir. Vladislav Stujuk, Zaman, ATR. Ukrainada kene de deşetli rekord. Keçken kün devamında kovid 19 hastalığı 15 331 insanda belgilendi, 225 hasta vefat etken, 9617 insan tüzelgen. Hastalarnıñ eñ çoq sayısı Kiyevde belgilengen 1399 kişi. Sağlıq naziri Maksim Stepanov qayd etkenine köre, Kiyev, Odessa, Sumı ve Çerkasıde hastahaneler tolmaqta, amma oksigen şimdilik yeterli. Vaktsina olmağanına qadar koronavirus yeñilmez, dey sağlıq naziri Maksim Stepanov. İçki işler naziri Arsen Avakov ise deral eñ azından 3 aftalıq umumiy karantin kirsetmege çağırdı. Надо немедленно ввести локдаун, прервать цепочку вот этой вот инфекции и постараться, так сказать, сэкономить, не сэкономить, сберечь здоровье наших украинцев и уйти от ситуации, когда у нас более 200 смертей ежедневно. Не нужно об этом прятаться за политическими лозунгами или за какими-то удобными формулировками, потому что речь идет о очень системных больших рисках для здоровья наших людей. İşğal etilgen Qırımda 9 hasta COVID-19 qurbanı olğanda 292 insanda koronavirus belgilengen. Bu işğalciler tarqatqan resmiy statistikadır. Hastalarnıñ eñ çoq sayısı Aqmescitte qayd etile. Qırımnıñ paytahtına yarımadanıñ diger regionlarından bile ekimlerni keçirip başlağanlar, çünki hastalarnıñ aman-aman yarısı Aqmescitte qayd etilmekte. Bir aftadan berli deşetli şaraitlerde, buña da qoşma sıcağı köterilgen ve öksüre, qanunsız 17 yılğa mahküm etilgen Rusiye türmesinde tutulğan Teymur Abdullayevde COVID-19 hastalığı tasdıqlanğan. Bunı onıñ anası Dilâra Abdullayeva haber etti. Keçken afta o yaramağan, sıcağı köterilgen, öksürip başlağan, taqatsızlıq peyda olğan. Mabuske kerekli tibbiy yardım bermek yerine onı apishaneniñ ceza izolâtorına keçirgenler. Anda em kamera suvuq, em de sıcaq suv berilmey eken. Yarın ceza izolâtorında 10 künlik tutuv müddeti yekünlene ve mabusnı apishaneniñ tibbiy bölügine keçire bileler. Тест на COVID-19 подтвердился. Я в замешательстве. Жутко представить, с такой смертельной болезнью и в ШИЗО. Это преступление. Больной коронавирусом вместо оказания срочной неотложной медицинской помощи со всеми симптомами этой страшной болезни выдворяется в ШИЗО на 10 суток, где отсутствуют элементарные человеческие условия. Как собака выброшен умирать. Это, наверное, привычное дело для политзаключенных. С самого начала Тимур Абдулаев, когда попал в эту колонию, э, с самого начала на него начался вот такой прессинг. Он почти что все время находится в штрафном изоляторе, просто в нечеловеческих условиях. Мы по этому поводу работаем, подан ряд жалоб, вот, и пытаются его как-то сломать, что ли. Вот. Конечно же, медицина вообще неудовлетворительная. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. ATRden ise ayırılmañız körüşkence.